Noswaith dda iawn chi i croeso i'r oedfa heno a'n enw yr Addoli sy'n gweithio yn hyfryd cael gweld chi, cael bod gyda'n gilydd i addoli yr arwydd croeso arbennig. Os chi'n weld yn ni, mae'n hyfryd cael y cwmni chi gyda ni ar brynawn di sydd Emyr sy'n arwen ni yn yr oedfa brynawn yna. A pidiwch brysio band yn diwedd cyfle ni fwynhau cymdeithas pellach yn ymwneud dros baned ar ôl yr oedfa. Oedd Meirion, dyle mi coed i bod yma, Meirion yn Rhygethu yn Bryn Moreia yn hynny'r elfed pnawn yna. Ni'n gwybod bod Duw wedi bod yn agos ato fi ac yn bydythio'r oedfa yna hefyd y pnawn yna. Yn ystod y wythnos, cyfarfodydd y gwahanol Nos Sul, mae cwrdd gweddi fan hyn am gwarter i 8 ac yna bore di Gwener, bore coffi yma am 10 o'r gloch. Diolch i rhai bydd yn helpu yn yr oedfa'n Rheo Don pnawn yma, yn ei dda diweddio am y gwaith pwysig hwnnw. Blaen rybydd wedyn, wythnos i Sadwrn, mae'r brecwast dynion am 9 o'r gloch yn Cymru fel arfer, felly wythnos i Sadwrn, ac yna ar Sadwrn mai yn 9fed, mae'n y gwrdd aelodau. Felly, rhywbeth i chi roi yn eich dyddiadur, neu ar post-it note, os mae'n helpu chi gofio, fan ni'n clywed bore yma. Cwrdd aelodau yn 9fed o fai yma am 3 o'r gloch. Mae castel yn mis yna'r gwaith Scripture Union, felly cofiwch am hynny dros fis Ebrill. Wel, ni'n troi at ddim yn gweddi nid achos mae dyna fydd ni wastod yn gwneud, ond achos does dim bendith os nad yw Duw yn rhoi'r hael i ni, a ni'n ddiolchgar, ni'n clywed bore yma bod yr arglwydd Iesu Grist yn dosturiol, yn amyneddgar. A'r un Iesu Grist ni'n dod ato heno i ofyn am ei bresenoldeb a'i fendith Yr un Duw ni'n dod ato i ofyn iddo fe roi yr ysbryd i ni, i helpu ni heno, i waddwri fe a'i ogonefu fe. Felly ni'n droi at Duw gyda'n gilydd. O arglwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti bod ti'n Dduw sydd yn dymuno bendithio dy bobl. Ni'n ymwybodol bod dim heiddiant yn ni, bod ni'n gallu dod a cynnig dim byd y ti, fel bod ti'n rhoi i ni. Na ni dim ond yn dod yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn ei diolch i ti bod ynddo fe bob peth sydd angen arno ni. Ac felly ni'n dod yn ei gyfiawnder i. Yn gweddio i ti i dosturio, i ti drigarhau wrtho ni. A rwy'n ni'n dymuno clywed dy lais di. A ni'n dymuno i ti llenwi ni a ddysbryd. A ni'n gweddio os gweddi fy'n dda i ti rhoi ffydd i ni heno. Ni'n ymwybodol mai ti sy'n rhoi ffydd i ni. A mai ti sy'n cryfhau ein ffydd ni. A bod yn ffydd ni yno ti. A bod gwrthrych ein ffydd ni yn gadar ac yn sicr. Ac felly ni'n dod yn ddisgwyliedig, yn disgwyl i ti drigarhau ac i fendithio os gweddi yn dda. Ni'n gweddio fe hynny wedi bod yn wir prynhawn yn o'r elfed. O dan nhw'n eidogaeth Meirion, ni'n gweddio fe ar hyd a lled yn gwlad ni iddi. Ie, bydde ti'n bendithio dy bobl, yn enerthu ni. Ac yn gwneud ni yn bobl sy'n debygach i Grist, ac sydd yn barod i wasanaethu di yn pob peth. O Dduw, bendithio ni, a ddysbryd glân heno ni'n gofio. A gogoneddau enw Crist yn ein bywydau personol ni a'n gynifau eglwys hyn. Ni'n gofyn hyn yn enw Dduw. Amen. Amen. Diolch Rodri. Rwy'n ni ganu emyn efo'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 177 yn y llyfr yma. Craig yr oesoedd, cuddia fi. Fy mwyn yr holltwyd di. Boed i rin y dŵr a'r gwaed gynt o ddystlus fryw a gaid, fy nglanhau o farwol rym.
ac euogrwydd pechod, llym ac ymlaen. O'n i sefyll i ganu yn gilydd. Ni fynd i droi heno at y llythyr at yr Hebreaid. Ni wedi bod yn mynd ar sbel drwy'r llythyr yma, neu pregeth estynedig, ysgrifenedig yw hi mewn gwirionedd. Ni wedi gweld yn dro ar ôl tro y prif thema, prif bwynt y llythyr yw dangos fod yr arglwydd Iesu Grist yn rhagori. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn well na pawb a phopeth arall. A be welon ni, oedd yna gyfnod, adran fawr yn delio gyda Iesu fel yr archoffeiriad. Dyna oedd yr adran fwyaf mewn ffordd yn y llythyr. Wrth i ni nesau nawr at ddiwedd y llythyr, ni mewn adran lle mae'r awdur yn ymhelaethu am y ffordd newydd yma mae Iesu wedi ei agor. Ffordd sydd ddim yn newydd mewn gwirionedd, achos yr un ffordd mae pobl wedi dod at yr arglwydd drwy cenedlaethau, sef trwy ffydd. Ond dyna be mae'r awdur wrthi yn edrych arno fe ar hyn o bryd, yr ffordd newydd yma sydd wedi cael ei ddatguddio i ni yn glir yn Iesu. A tro diwetha felly oedd e'n dyfynnu ond oedd o'r Hen Testament yn dangos mai trwy ffydd mae person wedi ei cyfiawnhau ger bron Duw. Nawr ni'n cyrraedd pennod 11. Nawr, yn wreiddiol, pan o'n i yn cynllunio'r gyfres yma, o'n i wedi bwriadu mynd trwy'r bennod yma yn ara deg. A mewn ffordd cymryd
pob cymeriad neu cyfeiriad at yr Hen Testament fel pregeth unigol. Ar ôl meddwl a trafod, cael chydig o gyngor a fi wedi dod i'r penderfynu bod ni ddim yn ei wneud hynny just achos byddai fe'n torri llif y llythyr yn ormodol. Mae eisiau ni cario ymlaen i weld y llif y peth a cyrraedd y diwedd cyn bo hir, achos pwy a oer pryd byddwn ni'n cyrraedd fel arall. Okay? So bydd rai ohonoch chi falle'n ddiolchgar o glywed hynny. Byddwn ni ddim eisiau bod yn y benod yma am fusoedd a misoedd. Falle bod rai ohonoch chi yn siomedig byddwn ni wedi mwynhau hynny. Fe nawn ni falle ar ryw bwynt ddod nôl a gwneud hynny rhywbryd eto os dyw a'i mynd. Ond am nawr, ni'n mynd i gymryd, fe ni'n mynd i'r pegwn arall, ni'n mynd i wneud y benod gyfan mewn un go. Okay? So, Hebreaid, penod 11, a dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma air Duw. Yn awr, mae ffydd yn warant o bethau y gobeithir amdanynt, ac yn sicrwydd o bethau na ellir ei gweld. Trwyddi hi yn wir y cafodd y rai gynt enw da. Trwy ffydd yr ydym yn deall i'r bydysawd gael ei lunio gan air Duw. Yn y fath fodd nes bod yr hyn sy'n weledig wedi tarddu o'r hyn nad yw yn weladwy. Trwy ffydd yr offrymodd Abel i Dduw aberth ragorach na Cain. Trwyddi hi y tystiwyd ei fod yn gyfiawn, wrth i Dduw ei hun dystio i ragoriaeth ei roddion. A thrwyddi hi hefyd mae ef, ei fod wedi marw, yn llefaru o hyd. Trwy ffydd y cymerwyd Enoch ymaith, fel na welai farwolaeth. Ac ni chafwyd mohono am fod Duw wedi ei gymryd. Oherwydd mae tystiolaeth ei fod cyn ei gymryd wedi rhyngu bodd Duw. Ond heb ffydd mae'n amhosibl rhyngu ei fodd ef. Oherwydd rhaid i'r sawl sy'n dod at Dduw gredu ei fod ef a'i fod yn gwobrwyo rhai sy'n ei geisio. Trwy ffydd, ac o barch i rybydd Duw am yr hyn nad oedd eto ei weld, yr adeiladodd Noa arch i achub ei deulu. A thrwyddi hi y condemniodd y byd, ac y daeth yn etifedd y cyfiawnder a ddaw o ffydd. Trwy ffydd yr ryddhawdd Abraham i'r alwad i fynd allan i'r lle yr oedd i'w dderbyn yn etifeddiaeth. Ac fe aeth allan heb wybod i ble roedd yn mynd. Trwy ffydd yr ymfudodd i wlad yr addewid, fel i wlad Estron, a thrigodd mewn pebyll, fel y gwnaeth Isaac a Jacob, cyd etifeddion yr un addewid. Oherwydd yr oedd ef yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfeini, a Duw yn bensaer ac yn adeiladydd iddi. Trwy ffydd, a Sara, hithau yn ddiffrwydd, y cafodd nerth i genhedlu plentyn, cymaint ei oedran, am iddo gyfrif yn ffyddlon yr hwn oedd wedi addo. Am hynny felly o un dyn, a hwnnw cystal â bod yn farw, fe gododd disgynyddion fel ser y nef o ran ei nifer, ac fel tywod dirifedi glan y môr. Mewn ffydd y bu farw rai hyn oll, heb fod wedi derbyn yr hyn a addawyd, ond wedi ei weld a'i groesawu o bell. A chyfaddef mae dieithriaid ac ymdeithwyr oeddent ar y ddaear. Mae rhai sy'n llefaru fel hyn yn dangos yn eglur ei bod yn ceisio mamwlad. Ac yn wir, pe buasant wedi dal i feddwl am y wlad roeddent wedi mynd allan ohoni, buasant wedi cael cyfle i ddychwelyd iddi. Ond y gwir yw ei bod yn deheu am wlad well,
sef gwlad nefol. Dyna pam nad oes ar dduw gywilydd ohonynt, nac o gael ei alw yn dduw iddynt, oherwydd y mae wedi paratoi dinas iddynt. Trwy ffydd, pan osodwyd prawf arno, yr offrymodd Abraham Isaac. Roedd yr hwn oedd wedi croesawu'r addewidion yn barod i offrymu ei unig fab. Bod Duw wedi dweud wrtho, trwy Isaac y gelwyr dy ddisgynyddion. O blegyd barn oedd y gallai Duw ei godi hyd yn oed oddi wrth y meirw. Ac oddi wrth y meirw yn wir a siarad yn ffigurol, y cafodd ef yn ôl. Trwy ffydd y bendithiodd Isaac, Jacob ac Esau ar gyfer pethau i ddod. Trwy ffydd y bendithiodd Jacob wrth farw bob un o feibion Joseph, ac addoli a'i bwys ar ei ffon. Trwy ffydd y soniodd Joseph wrth farw am exodus meibion Israel a rhoi gorchymyn ynghylch ei esgyrn. Trwy ffydd y cuddiwyd Moses ar ei enedigaeth am 3 mis gan ei rieni, oherwydd ei bod yn ei weld yn blentyn tlws. Nid oedd arnynt ofn gorchymyn y brenin. Trwy ffydd y gwrthododd Moses wedi ddod y fi fyny gael ei alw yn fab i ferch Pharaoh. Gan ddewis goddef adfyd gyda phobl Dduw yn hytrach na chael mwynhad pechod dros dro. A chan ystyried gwaradwydd yr eneiniog yn gyfoeth mwy na thrysorau'r aifft, oherwydd yr oedd ei olwg ar y wobr. Trwy ffydd y gadawodd yr aifft, heb ofni dicter y brenin, canis safodd yn gadarn fel un yn gweld yr anweledig. Trwy ffydd y cadodd ef y pasg a theinellir gwaed rhag i'r dinistrydd gyffwrdd a meibion cyntafynedig yr Israeliaid. Trwy ffydd yr eithant drwy'r môr coch, fel pe ar dir sych, pan geisiodd yr eithtiau wneud hynny fe'i boddwyd. Trwy ffydd y syrthiodd muriau Jericho ar ôl ei hamgylchu am 7 diwrnod. Trwy ffydd ni chafodd Rahab y Bytain ei difetha gyda rhai oedd wedi gwrthod credu oherwydd iddi groesawu'r ysbiwyr yn heddychlon. A beth a ddywedaf ymhellach? Fe ballai amser i mi adrodd yn fanwl hanes Gideon, Barak, Samson, Jephthah, Dafydd a Samuel a'r proffwydi, y rai drwy ffydd a oresgynodd deyrnasoedd, a weithredodd gyfiawnder, a afeilodd yn yr addewidion, a geodd safnau llewod, a ddiffoddodd angerdd tân, a ddehangodd rhag min y cleddyf, a nerthwyd o wendid, a ddaeth yn gadarn mewn rhyfel a gyrru byddinoedd yr estron ar ffô. Derbyniodd gragedd ei meirwon drwy atgyfodiad. A cafodd eraill ei harteithio, gan wrthod ymwared mwyn cael atgyfodiad gwell. Cafodd eraill brofi gwatgwar a fflangell cadwynau hefyd a charchar. Fe'i lhabyddiwyd, fe'i torwyd a llif, fe'i rhoddwyd i farwolaeth am un y cledd. Crwydrasant yma ac acw mewn crwyn defaid, mewn crwyn geifr, yn anghennus, dan orthrwm a chamdryniaeth, rai nad oedd y byd yn deilwng ohonynt, yn crwydro mewn tiroedd diffaith a mynyddoedd ac yn cuddio mewn ogofeidd a thyllau yn y ddaear. A rai hyn oll, iddynt dderbyn enw da
trwy ei ffydd. Ni chawsant feddiannu yr hyn a addawyd, am fod Duw wedi rhagweld rhywbeth gwell ar ein cyfer ni, fel nad ydynt hwy i gael ei perfeithio hebom ni. Amen. Diolch i Dduw am ei air gwerthfawr i ni. Mae Lois yn mynd i ddod lan nesaf, mynd i rannu am ychydig am y gwaith mae hi wedi bod yn gwneud yn ddiweddar, ac yna ar ôl i Lois rannu mae Bedwyr yn mynd i weddio. Diolch, Lois. Diolch yn galon am gweddio dros y gwaith wedi bod yn helpu wneud dros y mis diwetha yma. A diolch hefyd am cefnogi fi a galluogi fi i wneud y gwaith yma hefyd. Dwi'n ddiolchgar iawn. So'r project, dau project dwi wedi eisiau rhannu efo chi. Yn ystod y Pasg, es I creu blaenau, so capal weddol ifanc a newydd, 5 cwbl efo lot o blant, a nhw'n ifanc iawn, ac maen nhw wedi sefydlu capal yn Blaenau, ac bob Pasg maen nhw'n cael parti'r Pasg, a maen nhw yn gwahodd y gymuned I ddod, a fel arfer maen nhw yn bwcio y cae rygbi, a maen nhw'n cael oedfa ar y parti. Ond achos y tywydd yn rili erchyll yn Blaenau bob dim. Dyma nhw'n gorfod newid o, so oedd yr oedfa ar dechrau diwrnod, a wedyn gwahodd pawb i'r ganolfan hamdden, ac oedd pawb mewn gwahanol fatha llefydd. So parti'r Pasg, ac oedd yn hyfryd cael Uned Roberts efo fi am yr penwythnos hefyd, oedd yn rili neis gallu gwasanaethu fo'n gilydd. So gathen nhw tua 300 I 400 o bobl yn dod, lot o teuluoedd, lot o blant. Wedi llenwi y neuadd efo inflatables, oedd gennyn nhw bwyd am ddim, truck hufen ia am ddim, lot o chwaraeon, helfa, wylio yn y gar tu allan, face painting, a wedyn o'n I wedi gwneud mural bach, oedd nhw'n gallu peintio, oedd yn deud stori'r Pasg. Ond be o'n i'n neud, a fi a Luned rhan fwyaf neud, oedd neud gerddi Pasg. Dwi'n siŵr os chi'n cofio'n enw fatha Pantos, ond, oops Daisy. So fatha Polan, a wedyn rhoi prir a rhoi ogof y cara, bedd oedd Iesu ynddo fo. So wrth I ni helpu'r plant a oedolion I wneud y gerddi Pasg yma, mae'n just ffordd amazing o rhannu ffeithiau y Pasg efo nhw. So dyn ni'n gwneud y prir a rhoi ogof greif Iesu. A wedyn, dyn ni'n gwneud croes allan o pren, wedyn dyn ni'n rhoi blodau fewn iddyn nhw'n atgyfodiad, rhoi hada. Dyn ni wedyn yn rhoi bach o defnydd, achos oedd Iesu gadael I ddillad yn y bedd mae wedi atgyfodi, so ni'n bach o ddillad I fewn, a wedyn o'na cerrig, a nhw'n gallu sgwennu ar y cerrig Iesu yn fyw, a dod a wedi mynd am adra, a wedyn y planigion yn tyfu mwy, ac o'n wedi gwneud had iddyn nhw hefyd. Mae ffordd o jyst gallu rhannu'r efengyl y syml iddyn nhw. So, oedd Luned o fi yn brysur iawn ac yn fudur iawn yn creu hyn I gyd. Roedd fi mynd, rhedeg allan o stwff, achos mae gymaint o bobl wedi dod. So, oedd o'n cyfle gwych I capal, jyst cyrraedd allan mewn ffordd rili amlwg. So, hwn di'r pedwerydd, di'r 5 flwyddyn iddyn nhw'n gwneud hyn. So, gweddiwch bod, capal yn... Dwi'n meddwl capal masif, ond hwn ydy'r big event yn gwneud bob blwyddyn. A jyst diolch, ni wedi cael lot o dynion yn dod I wneud alpha cwrs, y cwrs alpha. A wedyn ni'n mynd I cychwyn cwrs alpha eto wan ar ôl y Pasg. A mae yna, lot o dynion wedi dangos diddordeb, a mae un neu ddau wedi dod I gwisnogion yna. So diolch I Dduw am ei ffyddondeb o ffordd mae'n newid bywydau. Wedyn, es I Tan y Coed, so yn Llanrug, wrth ochr Caernarfon. A mae'r capal bach eto, mae wedi bod yna blynyddoedd. So dwi'n nabod nhw chysgu sy'n hodi fyny o gwmpas fanna, maen nhw fatha gyd y ffrindiau mam a dad. So dwi'n rili hyfryd fatha reconnectio efo nhw. So es I yna yn mis Mawrth I ddechrau, a mynd I 4 ysgol lleol.
So 3 ysgol gynradd a 1 ysgol uwchradd, a wneud gweithdi celf ar yr atgyfodiad. So oedden ni'n edrych ar sut mae celf wedi dihongli'r atgyfodiad a wedyn deud stori'r pasg basically trwy defnyddio'r celf. A wedyn oedd y plantos yn cael ymateb wrth creu celf ei hunan, a wedyn bysa hwnna yn mynd i'r arddangosfa y mis wedyn. So ie, wythnos diwetha o'na yn y capal, oedd wedi trawsnewid y lle i fod yn arddangosfa am tridiau. So oedd celf y plant yna, oedd o'n wych achos oedd y plant yn dragio i'r rhieni i ddod i weld eu celf nhw, oedd ffantastig yn gweithio. A wedyn o'na artistiaid lleol ac artistiaid dros Cymru wedi gwneud gwaith ar persbectif gwahanol o'r atgyfodiad. A lot ohonyn nhw yn celf ystyrlon a meditatif iawn. So gallwn ni lot o sgwrsys rili dwfn efo pobl wrth ddod i fewn a oedden ni rei slip yna pa darn o celf sydd wedi twtio'r calon chi fwyaf a pam. So hwnna wedi cyfle gwych i siarad yn pethau fwy dwfn. A gallwn ni sgwrsys da efo pobl yn dod. Dy ddim i gyd am rhifa, ond gallwn ni tua 80 i 100 o bobl yn dod yn ystod y 3 diwrnod yna. Sy'n wych meddwl bod o, bod yn capel mor fach a bod nhw wedi mentro trwy'r ffydd, yn mentro i cyrraedd allan i'r cymuned nhw. Gallwn ni noson agoriadol oedd yn gynnas. Mae jyst yn hyfryd gweld ein brodyr a chwiorydd ni yn y ffydd yn dangos cariad Iesu i'w gilydd a i'w gymuned. So wedi cael y band lleol i ddod, oedd Emyr James wedi dod i canu, oedd yna bardd wedi dod i falle ni farddoniaeth. Oedd John Pritch wedi gwneud neges bach o'n i wedi gwneud speech am y celf. Ac oedd jyst noson gynnas i ddechrau'r atgyfodiad, a ddechrau artistiaid, a ffordd i ddangos, da ni rili yn caru'r gymuned, a da ni hefyd yn caru Iesu, a fod atgyfodiad yn bwysig. So ie, a wedyn jyst gweddi oedd yr hadyn yna yn mynd i tir da. Da ni wneud i gwaith ni, a da ni'n trystio fo Duw ar waith, a fod ysbryd blaen ar waith, a da ni'n cario ymlaen gweddi dros dyn nhw, bod nhw'n cario ymlaen i gyrraedd allan a cario ymlaen cadw'r cysylltiad yna efo'r bobl nhw'n wedi gwneud. Ond diolch o galon am weddio, mae'n gwaith special iawn, so diolch o galon. Diolch. Rwy'n ni weddio a cymryd y pethau yma athyw. O Dduw, ni'n diolch i ti gyntaf am dy ras di o Dduw i gael y rhyddid i cynnal pethau fel yna, rhydd ac yn agored, a bod ni'n gallu cymryd y cyfle i wahodd pobl tuag ato ti. Ni'n gweddi'n gwanodol dros brwdfrydedd loes a ni'n diolch bod ti wedi creu hi yn ferch creadigol i allu estyn allan at pobl gwahanol mewn ffurf gwahanol. Ni'n diolch i ti am y doniad ti'n rhoi i bob un o'n i o Dduw. Ni'n gweddi'n ar benodol dros Craig Blaenau. Ni'n sylwi falle bod nhw'n tîm ifanc a bod nhw'n tîm newydd, ond ni'n gwybod bod tîm Dduw sy'n defnyddio ni gyd o Dduw. A ni'n gofyn ar wrth i'n weithio yn Blaenau, y bydde ti yn estyn allan at y gymuned hwnna Dduw. Ni'n diolch bod cymaint wedi troi lan i'r sgwyddiad. A ni'n gweddio bod pob un o'r pobl yna wedi gallu gadael yn gwybod mwy amdano ti, yn falle gweld cariad o'r eglwys yma. Ond y fwy na hynny, y bydden nhw yn bersonol o dod i nabod ti o Dduw. Y bydden nhw'n cael y ffydd ni newydd glywed am yn y ddarllenedd, yr ffydd o'r holl hanesion gwahanol yn y Beibl. Ni eisiau gweld y ffydd yna'n parhau heddiw yn y bobl yma. Ni'n gweddio am yr cyfle ifanc sy'n yn Craig Blaenau, bydde ti yn ei gwarchod nhw o Dduw. Ni'n sylwi falle bod byw yn y byd yn gallu bod yn anodd, ond ni'n diolch bod ti yn gyda dy adain o gwmpas ni o Dduw, yn gwarchod ni. A ni'n gofyn bydde ti'n gwarchod criw Craig Blaenau i cyfrannu'r gwaith ac i gadw eu llygad arno ti. A bydden nhw'n gwneud y gwaith mwyn ti o Dduw trwy'r ffydd. A ni'n gweddio nawr dros tan y coed hefyd. A ni'n diolch i ti eto am yr nifer nath droi lan. Ni'n gweddio am
y plansyl wedi creu'r crefft a'r celf, ni'n gweddio am oedolion wedi creu'r celf, a ni'n gweddio falle trwy'r proses yna bydden nhw wedi cael cyfle i wir ystyried yr atgyfodiad. A fel oedd Emyr yn sôn bod yma am y mawr a'r rhyfeddod yna, bod Christ wedi marw ac wedi atgyfodi. Ni'n gofyn y bydde ti'n dod o'r peth yma'n fwy byw i nhw o Dduw. A bydden nhw'n cael gweld y mawr yna i'w hun. Diolch i ti eto am brwydfrydedd oes yn yr awyrgylch yna. Y bydd yr eglwys falle'n cael ei annog i gario gwaith ymlaen wrth i oes dod nôl i Gaerdydd a bydden nhw dal efo'r brwydfrydedd i rhannu'r efengyl a gweld dy deyrnas di yn tyfu o Dduw. A ni'n gweddio ar un modd yn ein capel ni yng Nghaerdydd, y bydden ni'n cael gweld mwy a mwy yn dod mewn i'r eglwys o Dduw. Dim allan o random diddordeb, dim allan o traddodiad, ond byddwn ni'n gweld hwn yn dod mewn i glywed yr efengyl ac i agosau ato ti. A byddwn ni'n gwybod bod ti'n Dduw sy'n gallu gwneud unrhyw beth. Ti'n gallu achub pob un o'r 300 o chwyddi'r blaenau, pob un o'r 100 o chwyddi'r tan y goed. Ni'n gwybod bod ti'n Dduw sy'n gallu. A ni'n gofyn i ti o Dduw achub yn ein dyddiau ni heddiw. Byddwn ni'n cael gweld mwy yn dod i'r deyrnas di, yn dod yn rhan o'r teulu yma. Diolch i ti am. Ni'n gweddio yma dros Emyr wrth iddi agor y gair i ni, byddwn ni'n cael elgwyrdeb a y fydd y ti agor ein meddwl yn ni, helpu ni i ddeall beth sydd gan Emyr i ddweud wrthyn ni trwy'r gair. Bydda ti'n goleuo'n llygad ni i eto i ryfedd ar dyfawredd ti. Ni'n gweddio hyn trwy heigiant Iesu Grist ac a trwy ffydd. Ti'n gallu cyflawni hyn. Yeah. Amen. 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 Diolch Lois, diolch Bed. Ni'n mynd i ganu eto fy'n gilydd. Can sy'n falle'n llai cyfarwydd i rai ohoni. Boed i feddwl Crist fy ngheidwad fyw o mewn o ddydd i ddydd. Boed i'w gariad lywodraethu oll a wnaf mewn ffydd. Rwy'n ni sefyll i ganu. Trowch gyda fi i Hebreaid pennod 11 a dylse ddim fod angen dyfalu beth yw ein thema ni heno yma. Mae yna fel teitl, os oes gennych chi'r un fersiwn a sydd gen i ffydd. Os mae 1 Corinthiaid 13 yw'r mawl gan i gariad,
Dyma'r benod cyfatebol i ffydd. Mae ffydd, fel fi'n siŵr i ni'n gwybod, yn destun enfawr a chanolog i'r Beibl i gyd. Ac un o'r pethau mae yna dipyn o ddadle di bod drosto fe ar hyd y blynyddoedd yw, wel, beth yw'r berthynas rhwng ffydd a gweithredoedd? A mae rai yn anghywir wedi gosod rhyw fath o hollt rhwng Paul a Iago. Yn dweud, wel, mae Paul yn pwysleisio ffydd. Ffydd sy'n achub, ffydd. Ac yna, ar y llaw arall, mae ydych chi Iago sy'n gweud, wel, gweithredoedd. Gweithredoedd ffydd, ond gweithredoedd sy'n bwysig. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n false dichotomy. Mae Paul a Iago'n ymateb i sefyllfaoedd gwahanol a problemau gwahanol wrth ysgrifennu eu llythyrau nhw. Ond fan hyn, yn Hebreaid 11, ni'n gweld y cydbwysedd perffaith yn dyn ni. Y tir canol perffaith. Be sydd dyn ni fan hyn yw ffydd ar waith. Ni'n bobl ffydd, ond be mae hynny'n golygu yn ymarferol yw fod ein ffydd ni'n mynd i ddangos ei hun mewn ffordd penodol o fyw. Ffydd ar waith. Ni'n mynd i edrych ar yr benod yma efo 3 phwynt, a gofyn 3 cwestiwn i'n helpu ni ddeall beth sy'n mynd mlaen fan hyn. Y cwestiwn cyntaf eisiau ni holi yw hyn: beth yw natur ffydd? Hynny yw, beth yw ffydd? Am beth i ni'n sôn pan ni'n defnyddio'r gair yna? Mae'n rhaid ni yn defnyddio lot, mae'n ymddangos yn aml yn y Beibl, ond beth yw e? Wel, mae'r benod yn dechrau fel hyn yn dydi. Adnod 1. Nawr mae ffydd yn warant o bethau y gobeithir amdanynt, ac yn sicrwydd o bethau na ellir ei gweld. Nawr, mae'n bwysig falle jyst i ddeall, dyw hwnna ddim yn ddiffiniad cynhwysfawr, okay? Dyw ddim yn exhaustive. Ond mae'n helpu ni ddechrau ystyried beth yw ffydd. Wel, mae'n warant o bethau y gobeithir amdanynt ac yn sicrwydd o bethau na ellir ei gweld. Hynny yw, mae'n y gysylltiad rhwng ffydd a gobaith. Ac yn wir, tasach chi'n darllen nôl trwy'r llythyr, byddwch chi wedi gweld mae'r geiriau mae'n aml yn cael ei defnyddio bron yn interchangeably. Gallwch chi ddewis y naill na'r llall ar y degau, ffydd a gobaith. Beth yw'r gwahaniaeth rhwngddyn nhw? Falle bydd hwnna'n helpu ni. Wel, mae yna dipyn o orgyffwrdd rhwng ffydd a gobaith, ond mae John Piper, nes i ffyn hwn yn help mawr, mae John Piper, y gweinidog enwog yn America, yn dadle fod gobaith yn cael ei gynnwys o fewn ffydd. Okay? Achos beth yw gobaith? Beth yw gobaith? Wel, gobaith yw yr hyn i ni'n ei gredu, yr hyn i ni'n ei ddisgwyl, yr hyn i ni'n gobeithio amdano fe yn y dyfodol. Ond beth yw ffydd felly? Wel, mae ffydd mewn un ystyr yn fwy na hynny. Achos beth sydd gyda ni mewn ffydd yw ymddiried mewn person. Hynny yw ymddiried yn niw. A felly mae ffydd yn cynnwys y gobeithion yna am y dyfodol, a yr addewidion yna am yr hyn sydd i ddod, y pethau ni ddim yn ei gweld eto, ond maen nhw'n cael ei crynhoi ac yn dod yn real i ni trwy ffydd mewn person. Hynny, mae ffydd yn rhywbeth perthynol. A trwy ffydd, felly, i ni'n profi yr hyn i ni heb eto ei dderbyn. Yna'r pwynt mae'r awdur yn gwneud fan hyn, yn dyfe, trwy ffydd i ni'n cael mwynhad a profiad presennol o'r hyn sydd dal yn y dyfodol. Ffydd, felly, yw ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Pwyso arno fe,
dal gafael arno fe, am yr hyn mae e wedi gwneud drosto ni yn y gorffennol, am yr hyn yw e gyda ni nawr, ac yr hyn i ni'n gobeithio amdano fe i'r dyfodol. Dyna yw ffydd, a gallwn ni sôn mwy yn dyfod, ond dyna yw e yn ei hanfod ymddiried. Mae rai diwynyddion wedi torri'r syniad lawr fel hyn, y ffordd i ni'n gwybod pethau. Ni'n gallu clywed rhywbeth a deall amdano fe. A mae hynny'n bwysig, ond nid ffydd yw hwnna. Mae'n y bobl yma heno, chi wedi clywed y geiriau yma o'r blaen, chi wedi clywed neges y Beibl a chi wedi deall nhw, ond nid ffydd yw hwnna. A mae yna ail gam yn does, chi'n gorfod cytuno, chi'n gorfod cydnabod gwirionedd yr hyn chi'n clywed. A falle bod yna rai yma heno, chi wedi gwneud hynny fyd. Chi wedi clywed y neges, a chi'n dweud, mae hwnna yn swnio'n wir. Mae hwnna yn gwneud sens. Mae hwnna yn esbonio y byd o'n cwmpas. Mae'n esbonio fy mhrofiad i o fywyd. Ond nid ffydd yw hwnna chwaith. Na mae ffydd yn rhywbeth pellach, mae'n gam pellach. Ffydd yw ymddiried. Mae ffydd yn rodd gan Dduw sydd yn ein galluogi ni i ddal gafel ynddo fe a dod i berthynas gyda fe. Os allai roi darlun gwan. Sa'n gwybod chi erioed i wneud bungee jump? Os unrhyw un wedi wneud bungee erioed? Os chi'n mynd i wneud bungee jump, bydd rhywun yn esbonio'r broses i chi. Right? Chi'n mynd i wisgo'r harnes yma, mae'r raff, y bungee cord, mynd i fod fan hyn, ac ar ôl i chi neidio, byddwch chi'n mynd lawr hyn a hyn o bellter, ac yna byddwch chi yn bwnsio nôl lan, a nawn ni dynnu chi lan yn saff. Oce, chi wedi clywed hwnnw. A falle bod chi'n mynd wedyn a chi'n gweld yr harnes, a chi'n tynnu arno fe chydig bach, a chi'n stretcho'r bungee, a chi'n cydnabod, mae hwn yn edrych yn ddigon cryf. Mae'n edrych yn ddigon saff, mae'n gwneud synwyr i fi. A beth yw ffydd? Wel, ffydd yw roi'r bungee ymlaen. Strapo'ch hunan i fewn i'r harnes. A mae hwnna yn ffydd cyn bod chi hyd yn oed wedi neidio. Yn dydy? Anyway, unwaith chi wedi roi'r harnes ymlaen, chi yn saff. Mae'r bungee dal i wneud ei waith hyd yn oed cyn i chi gymryd y cam yna a neidio oddi ar y glogwyn neu'r bont neu beth bynnag. Mae'r diogelwch yn perthyn i chi'n barod. Yna'r pwynt mae'r awdur yn gwneud fan hyn. Mae'r pethau ni'n gobeithio amdano nhw drwy ffydd, maen nhw'n eiddo i ni. A felly, be mae'n golygu i gael ffydd, i gerdded trwy ffydd? Wel, allwn ni droi falle at adnod 13 ac 14. Mae'r awdur yn dweud mewn ffydd, bu farw rai hyn oll, heb fod wedi derbyn yr hyn a addawyd, hynny yw ei dderbyn yn gorfforol, ond wedi ei weld a'i groesawu o bell, a chyfaddef mae dieithriaid ac ymdeithwyr oeddent ar y ddaear. Mae rai sy'n llefaru fel hyn yn dangos yn eglur ei bod yn ceisio mamwlad. Ac yna adnod 16, y gwir yw ei bod yn deheu am wlad well, sef gwlad nefol, dyna pam nad oes ar Dduw gywilydd ohonynt, nac o gael ei alw'n dduw iddynt, oherwydd mae wedi paratoi dinas iddynt. Dyna ni'n gweld trwy'r bennod yma, dyfa pobl sydd yn edrych ymlaen, yn edrych tu hwnt i'r byd yma, tu hwnt i bethau y byd yma, tu hwnt i'r daearol, tu hwnt i'r hyn ni'n gallu gweld gyda'n llygad ni, ac edrych at yr hyn mae Duw wedi ei addo. Yr hyn mae Duw wedi dweud sydd yn disgwyl amdano ni. A ffydd yw gwybod mae hynny yn eiddo i fi yn barod. Hyd yn oed os i fi ddim yn ei dderbyn yn ystod y bywyd yma. Mae e dal yn eiddo i fi yn barod oherwydd mae Duw yn eiddo i fi trwy ffydd.
Nawr, nid bod y Cristion byth yn cael amheuon. Na. Weithiau mae'n ffydd ni'n gallu bod yn ddigon bach. Hedyn mwstard o ffydd yw hi efallai. Yn yw gwrthrych ein ffydd sydd yn bwysig yn dyfynnu'r maint ein ffydd ni. Ac eto, i'r Cristion, mae yna rhyw sicrwydd gennym ni yn does. Ie, hedyn mwstard yw hi efallai ar y degau. Ond mae yna rhyw sicrwydd. Achos nid ni sy'n achub ein hunan. Mae'n sicrwydd ni yn dod ohono fe. Unwaith eto, yn yr pwyslais yn dod, mae ffydd yn warant o bethau y gobeithir amdanynt. Yn sicrwydd o bethau na ellir ei gweld. Mae un awdur yn defnyddio'r darlun yma, darlun o title deeds ar gyfer adeilad neu darn o dir, chymod? Os oes gennych chi'r title deeds, chi sy'n berchen e. Eich eiddo chi yw e. Nawr, falle bod chi'n bell i ffwrdd o'r tŷ neu'r darn o dir ar y pryd, falle bod chi ddim yn gallu mynd mewn i'r tŷ neu mynd i mewn i'r llecyn yna o dir, ond chi sydd efo'r title deeds. Ac falle mor hir yw'r daith, ac mor anodd yw'r daith, chi sy'n bia fe yn barod. Dyna yw ffydd. Gwybod fod Duw yn eirwyr. Gwybod fod Duw yn cadw ei addewidion. Gwybod fod yn gwobrwyo rai sydd yn ei geisio fe. Nid trwy'n ymdrechion ein hunan, ond trwy'r arglwydd Iesu Grist. Trwy'r hyn mae wedi ei wneud. Trwy ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad Felly dyna beth yw ffydd. Fe eisiau chi bod yn meddwl hyd yn oed nawr, wel, ydy hwnna'n wir amdano fi? Ydw i efo ffydd? Ydy hyn yn disgrifio fi? Ydw i'n efo'r sicrwydd yna sydd yn gwybod bod fi yn eiddo iddo fi a bod yn eiddo i fi. Mae hynny'n dod â ni at yr ail bwynt. Pam? Hynny yw, pam ffydd? Beth yw pwrpas ffydd? Beth yw pwrpas ffydd? Be mae ffydd yn gwneud? Wel, ni wedi cyffwrdd arno fe'n barod mewn ffordd yn do. Os be mae ffydd yn gwneud yw dod â ni i berthynas gyda Duw. Trwy ffydd, i ni'n cael ein uno gyda'r arglwydd Iesu Grist. Pam bod hynny'n bwysig? Wel, oherwydd dyma'r ffordd mae Duw wedi ei drefnu mwyn i ni gael ein hachub. Dyma'r ffordd, yr unig ffordd i ni fod yn iawn gyda Duw. Nawr, wrth gwrs, dyna siwr oedd Pennodig yn gorffen yn y dyfyniad yna. Fe gaiff fy un cyfiawn i fyw trwy ffydd. Hynny yw, ni'n cael ein cyfiawnhau drwy ffydd. Ond mae'r un syniad yn cael ei ddarlunio i ni sawl gwaith ym Mhennod 11. Ni'n clywed yn adnod 2 ac yn adnod 39, trwy ffydd, fod pobl yn cael enw da. Enw da. Enw da gan bwy? Wel, gallwn ni ddweud gan credinwyr eraill, pobl eraill a ffydd, ond nid dyna y prif ystyr. Enw da gan Dduw. Trwy ffydd, i ni'n cael enw da yng ngolwg Duw. Ni'n gweld hynny eto yn adnod 6. Mae'n sôn am heb ffydd, mae'n amhosibl rhwng i bodd Duw. Ond gyda ffydd, i ni'n gallu plesio Duw. Gyda ffydd, mae'n gallu edrych arno ni, ar bywydau pobl fel ni, a chael ei blesio. Ac yn unwaith eto adnod 7, yn sôn am Noa, fod wedi dod yn etifedd y cyfiawnder a ddaw trwy ffydd.
Yna'r allwedd yn dod yn yr gyfrinach. Sut mae Duw yn gallu rhoi enw da i bobl gwan fel ni? Sut mae Duw yn gallu cael ei blesio gan bechaduriaid fel ni? Wel, oherwydd trwy ffydd mewn undod â Christ, rydyn ni yn gyfiawn. I ni wedi'n gwisgo a'i gyfiawnder fel ganon ni ar y dechrau, ni wedi cuddio yn rhaeg yr oesoedd. Ac am yr dŵr a'r gwaed ddath o'i ystlys wedi'n glanhau ni. A yngolwg y tad nawr, yr hyn mae'n gweld wrth edrych arno ni yw y mab, yr annwylyd. Dyna pam ffydd. Dyna pam bod ffydd yn hanfodol. Achos beth yw ffydd? Wel, ni wedi gweld yn barod, ymddiried. Ffydd yw derbyn. Does dim balchder mewn ffydd. Dyw ffydd ddim yn weithred, dyw ffydd ddim yn rhywbeth mewn ffordd i ni'n cyfrannu at ein iachawdwriaeth. Na, mae ffydd y gwrthwyneb o hynny gyd yn dydy. Be mae ffydd yn dweud yw fi ddim yn ddigon, fi ddim yn gallu achub fy hun, fi yn fethiant, maddau fi. Eto fel mae'r Emyr yna ganon ni'n ei ddweud, dof yn waglaw at y groes. Dyna yw ffydd. Dof yn waglaw. Sdim byd gen i gynnig heb law am fy mhechod, achub fi. A fan hyn chi'n gweld, a wedi dweud hyn lot o weithiau dros y blynyddoedd, fan hyn i ni'n gweld doethineb anghymharol Duw. Achos os oedd ffydd yn dibynnu, os oedd iachawdwriaeth yn dibynnu ar unrhyw beth arall, bydde lle i ni yn ffrostio. A bydde'n y mantais gan un person dros rhywun arall. Os o'n i'n cyfrannu at ein iachawdwriaeth ni mewn rhyw ffordd, bydde rai ohono ni'n fwy lwcus na'n gilydd. Meddyliwch amdano fe. Os oedd cael eich achub yn dibynnu ar fod yn dda, o bydde mantais gan yr rai hynny yn ymplith ni sydd, o ran temperament, ni yn fwy parchus efallai, ni yn fwy gofalus, ni yn fwy amyneddgar, ni yn hoffi plesio pobl, ac felly bydde mantais. Neu os oedd rhaid i ni fod yn glyfar mwyn cael ein hachub, yna bydde mantais gan bobl hynny sydd efo rhyw IQ penodol. Neu os oedd rhaid ni fod yn gryf mwyn achub ein hunan, bydde mantais gan y bobl hynny sydd yn, beth yw, exomorphs, neu, sa'n gwybod, hynny yw, pobl sydd yn naturiol yn gallu cael muscles mawr, neu redeg yn gyflym. Os o'n i angen prynu ein iachawdwriaeth, bydde mantais i'r bobl hynny sydd efo arian. Gallwn ni gario ymlaen efo unrhyw un o'r pethau eraill, pethau'r byd yn dyfewr pethau yna i gyd. Arian, cyfoeth, cryfder, yr holl bethau yna. Na, ffydd. Ffydd yw e. Y ffydd yna sy'n bosibl i'r person hynna neu y plentyn ienga. Y ffydd yna sy'n bosibl i'r person sydd wedi byw bywyd hynod o barchus neu y rebel llwyr. Y person sydd yn ngolwg mensa, yn genius, neu rhywun sydd yn hynod o analluog efallai mewn llawer o ffyrdd. Yr person sy'n cystadlu yn y gemau Olympaidd, a'r person sydd yn colli i gwynt nhw jyst yn cerdded lan y grisiau. Yr triliwnydd a'r cardotyn, does dim mantais fan hyn, na'r pwynt. Ffydd yw y lefelau mawr. Mae'r tir yn wastad wrth groes yr arglwydd Iesu Grist. A ni jyst meddyliwch eto am yr bobl i ni wedi clywed ychydig amdano nhw yn y restr yma. Pobl gwahanol iawn i'w gilydd. Oedd eu sefyllfaoedd nhw yn wahanol iawn i'w gilydd. Os chi'n darllen amdanyn nhw, mae bywydau nhw mewn lot o ffyrdd yn wahanol iawn i'w gilydd.
Ac eto, maen nhw gyd yn cael eu cofnodi, a maen nhw gyd yn cael eu canmol, maen nhw gyd yn derbyn enw da ac yn ryngu bod Duw. Pam? Achos bod nhw wedi eu cyfiawnhau trwy ffydd, a mae bywyd nhw nawr yn dangos hynny. Dyna pam ffydd. Achos does na ddim ffordd arall i fod yn iawn gyda Duw, a mae'r ffordd yma ar gael i bawb. Mae yna eiriau hyfryd yn llythyr, neu un o lythyrau'r apostol Pedr. Chi'n cofio Pedr? Hynny dwi enw e ddim fan hyn, ond un o'r cylch agosaf o ffrindiau'r arglwydd Iesu Grist. Di gweld cymaint, di profi cymaint, di gwneud cymaint dros yr arglwydd. A mae'n dechrau ail lythyrau yn dweud wrth y Cristnogion yma, Cristnogion dienw, ni'n gwybod pwy o'n nhw na be wnaethon nhw, ond mae'n dweud wrthyn nhw bod nhw wedi derbyn ffydd gyfywch ei gwerth ar ei ddonynau. Yn i'ch ffydd chi, yr un mor werthfawr a ffydd Pedr. A'r holl bobl eraill yma. I ni'n bobl ffydd, a mae'r ffydd ni, yr un mor werthfawr, yr un mor ddilys, a ffydd Abel, Enoch, Abraham, Moses, Rahab, a'r gweddill ohonyn nhw. A fan hyn ni'n dod i'r pwynt ola te. Beth yw canlyniad ffydd? Ni wedi meddwl am beth yw ffydd, a holi os gennym ni ffydd, a ni wedi meddwl am pam ffydd, gweld pwysigrwydd ffydd. Beth yw canlyniad ffydd? A mewn ffordd, fi'n mynd i ddweud fan hyn, yr un peth mae'r awdur yn dweud yn adnod 32. Fe ballai amser i mi adrodd. Ys dim amser dyn ni. Fel wedes i, os dyw e'n mynd, falle un dydd nhw'n ni ddod nôl i'r bennod yma, mynd trwy yr unigolion un wrth un. A felly gadewch i fi jyst treol crynhoi y peth mewn brawddeg. Canlyniad ffydd yw cael ein galluogi i gwblhau beth bynnag mae'r arglwydd yn galw ni i wneud. Na i wedyn y to. Canlyniad ffydd, a ni siŵr mae ffydd yn edrych, yw cael ein galluogi i gwblhau beth bynnag mae'r arglwydd yn galw ni i wneud. Chwa, mae y berthynas rhwng ffydd a gweithredoedd yn un mor agos. Weithiau, mae'n anodd gwahaniaethu rhwngddyn nhw. Achos gallwch chi ddweud beth sydd dyn ni yn y bennod yma yw restr o weithredoedd, ynddo fe? Pethau mae pobl wedi gwneud. Ond pam maen nhw wedi gwneud nhw, neu sut maen nhw wedi gwneud nhw, maen nhw wedi gwneud nhw trwy ffydd. Ac mae'n ambell un, falle wnaethoch chi sylwi wrth i ni ddarllen, mae ambell un fel yn achos Abel ac yn achos Noah, lle mae'n dechrau trwy sôn am ei ffydd nhw, ac yna'n sôn am be wnaethon nhw, ac yna dwi ddim cweit yn glir, ydy e'n cyfeirio wedyn at y ffydd neu at y weithred? Hynny yw, mae Abel trwy ffydd yn aberthu, ond yna trwy hwnnw, wel trwy beth? Trwy'r ffydd neu trwy'r aberth? A Noah, efo'i arch, trwy ffydd mae'n adeiladu'r arch, ond trwy hwnnw, wel trwy beth? Trwy'r ffydd neu trwy'r arch? Pam? Wel, achos mae ffydd yn wastad yn arwain at weithredoedd. Dyna yw ein ffydd ni yw'r ffordd i ni nawr yn byw, yn dyfod, dyna ffordd mae'n cael ei weld. A mae hynny'n mynd i amrywio o berson i berson. Yn y restr yma ni wedi cael heno. Mae rai ohonyn nhw yn ymateb i ddatgyddiad clir a penodol gan Dduw. Mae rai ohonyn nhw just yn ymateb i'r sefyllfa oedd o'i blaenau nhw. Ond gyda golwg i'r dyfodol.
yn camu allan mewn ffydd. Yn ei dydd nhw yn ceisio byw mewn ufudd-dod i Dduw. Trwy ffydd, maen nhw'n cael nerth i wneud hynny, a trwy ffydd mae'r ymdrechion yna yn dderbyniol gan Dduw. A felly beth yw canlyniad ffydd? Trwy mae ffydd yn edrych, wel mae'n edrych ychydig bach yn wahanol ym mhob achos gwahanol yn dydy. Abel, cynnig Aberth. Enoch, cerdded gyda Duw. Noa, adeiladu arch. Abraham, sawl peth ond gadael cartref yn un ohonyn nhw. Sara, geni plentyn. Isaac a Jacob, bendithio eu plant nhw. Joseph, gwneud trefniadau ar gyfer ei esgyrnau ar ôl iddo fe farw. Moses, gadael y palas. Rahab, helpu sbiwyr ac yn y blaen ac yn y blaen. Trwy ffydd, mae Duw yn gallu eogi ei bobl i lwyddo yn ei gwaith. Adnod 33, ni'n gweld hynny yn dyn ni. Rai drwy ffydd a oresgynnodd deyrnasoedd a weithredoedd gyfiawnder, gyfeilodd yn yr addewidion, ceodd safnau llewod ac yn y blaen. Trwy ffydd hefyd, mae Duw yn cynnal ei bobl yn ei dioddefaint nhw. Adnod 35. Cafodd eraill ei harteithio, gan wrthod ymwared mwyn cael atgyfodiad gwell. Cafodd eraill brofi gwatwar a fflangell, cadwynau hefyd a charchar, fe'i llybyddiwyd, fe'i torwyd a llif, fe'i roddwyd i farwolaeth am un y cledd, ac yn y blaen. Beth yw canlyniad ffydd? Wel, y pethau yma i gyd. Ac wrth i ni gyrraedd ddiwedd y bennod, i ni'n cael ein tynnu fewn i'r stori. Mae rai o'r enghreifftiau sy'n cael ei roi fan hyn, siwr o fod yn cyfeirio nid at yr Hen Testament yn unig, ond at y cyfnod rhwng y testamentau, yr cyfnod y Macabeaid. Ond wrth i ni gyrraedd yr adnodau olaf yn y bennod, i ni yn sicr, mae'n dod ar lan i'r dydd yr ysgrifennu ac i'n dydd ni. Drychwch ar adnodau 39 a 40. Rai hyn oll, iddynt dderbyn enw da trwy ei ffydd. Ni chawsant feddiannu'r hyn a addawyd, am fod Duw wedi rhagweld rhywbeth gwell, nid ar ei cyfer nhw, ond ar ein cyfer ni. Fel nad ydynt hwy i gael ei perffeithio hebom ni. Chwa be mae'r awdur yn dweud fan yw hyn, mae'r bobl yma, rai nhw yw rai o gewr i'r ffydd. A bydden y werth mawr i ni fod wedi mynd trwyddyn nhw un wrth un ac edrych yn fwy manwl ar eu hanes nhw. Ond, oherwydd mae ffydd yw yr lefelau mawr, mae hwnna'n golygu bod rhain ddim yn rhagori arno ni. A dyn nhw ddim yn ei dderbyn mwy na ni. A dyn nhw ddim yn mynd i dderbyn dim byd cyn ni chwaith. Mae Duw wedi paratoi y pethau yma ar ei cyfer nhw, a nawr ar ein cyfer ni, sydd yn byw trwy ffydd. A felly, i'r Hebreaid ac i ni heno, mae'r cymhwysedd yn glir. Beth i ni'n mynd i wneud? Wel, mynd mewn ffydd. Be mae'r arglwydd am eisiau ar ein cyfer ni? Mae eisiau ni fyw trwy ffydd. Siwr bynnag mae hynny'n edrych yn ein profiad personol ni. Falle bydd yr arglwydd yn galw ni i rhywbeth mawr. Gwynebu'r llewod, gwynebu'r môr coch, gwynebu'r holl bethau eraill yna sy'n cael ei sôn amdano nhw. Ond yn sicr, bydd e'n galw i ni wynebu yn ffyddlon ein bywydau ni. A felly trwy ffydd, rydyn ni yn mynd i caru
ein gwir neu ein gwragedd ni. Trwy ffydd, i ni yn mynd i roi ufudd-dod i Dduw cyn unrhyw beth arall. Trwy ffydd, i ni'n mynd i roi yn aberthol o'r hyn sydd gyda ni ar gyfer gwaith yr arglwydd, fod hynny'n costio i ni. Trwy ffydd, i ni yn mynd i stopio edrych ar pethau dylsyn ni ddim fod yn edrych arnyn nhw. Trwy ffydd, i ni'n mynd i stopio'n gosipan, fel mae pawb arall yn gwneud yn y lle gwaith, fod hynna'n gosod ni ar wahân efallai. Trwy ffydd, i ni'n mynd i ddilyn galwad yr arglwydd i ryw waith penodol neu ryw faes penodol. Trwy ffydd, i ni blant yn mynd i wrando ar mam a dad. A trwy ffydd, i ni efallai mynd i roi lan rhyw ddyrchafiad yn y gwaith, achos mae'n mynd i gymryd mwy o'n amser a anhegni nag sydd yn briodol. Trwy ffydd, i ni'n mynd i roi lan perthynas efallai gyda rhywun, achos dyw'r person yna ddim yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist, a ddim yn mynd i fod yn help i fi ei ddilyn e. A gallwn ni ddim lan, mae'n pethau normal i nhw, ynddo fe? Pethau dydd i ddydd. Bywyd ffydd, o oes i oes. Dyna mae'r arglwydd yn galw arno ni wneud, byw trwy ffydd. Trwy'r cwbl oll, fel wnawn ni weld tro nesaf os dyw ei mynd, yn cadw ein golwg ni ar Iesu, awdur a pherffeithydd ein ffydd ni. Diolch iddo. Amen. Gan i weddio. Ie, arglwydd, ni'n gallu darllen restr fel hyn a teimlo mewn un ystyr yn anobeithiol. Ond diolch i ti fod ein ffydd ni heno, yn werthfawr yn dy olwg di. Ond dad, ni hefyd yn gallu darllen restr fel hyn a meddwl, wel, mae angen i fi wneud rhywbethau mawr trwy ffydd, ond arglwydd, ni'n gwybod yn aml iawn y norm fel petai yw dy fod ti am i ni fyw y bywyd Cristnogol. Byw mewn ufudd-dod i ti, gwneud y pethau bychain, gwneud y pethau cyson, gwneud y pethau iawn, a gwneud hynny trwy ffydd. Helpa ni felly. Helpa ni i fyw ein bywydau ni gyda'n golwg ni ar yr arglwydd Iesu Grist, gyda'n golwg ni nid ar yr hyn ni'n gweld a'n llyged, ond ar yr hyn sydd i ddod, yr hyn rwy ti wedi ei addo. A dad, ni'n diolch i ti, yng Nghrist fod y pethau yma yn eiddo i ni yn barod. Arglwydd ro sicrwydd i ni felly, a cadwa ni yn agos ato ti. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni i orffen. 122. Cod fy meddwl uwch gofidiau amser at a ti dy hun. Cadw'n llwyr fy holl serchiadau a'r ogoniant mab y dyn. Gwasgar y cymylau tewion na wyl ffydd braidd drwyddynt hwy. Ac yn llewyrch dolein i gad i morfoleddu mwy. Cyfarwydda'n rhaid i gerdded hyd y llwybrau gerddodd ef. Dal fy ffydd o hyd i syllu ar sylweddau pyr yn ef. Gwared fennau drag ymserchu ar deganau estron wlad, ond cryfhaf yn ymuniadau am drigfannau ti fy nhad. Nw'n ni sefyll i ganu.
bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.